family members khan, apni khan sob ke aro moikhan la channel welcome kuri ase. Etia video bishi important thakia karne moi banai ase. Moi dui din age te apni khan ke koise ki Nagaland government para madad kuribole karne, Naga manu phasi kena tai khan bahar te tai khan madad kuribo karne ekta website launch kurise koina apni khan ke koise, aro apni khan apply bi kurise, eku respond nai koina moi ke bishi questions kuri thakise. Moikhan jagale bi aro video ekta banaise ki madad pabole laga. Aro aji tu hoile moikhan bishi khobor bhal tu hoile Government of Nagaland para etu poisa tu sob nijor nijor la district wise te poisa tu di dise. Etia tu apni khan khali district apni laga kuntu city te thaki ase, etu laga number di na ase takhan para. Tate khali apni phone kuri kena apni la dukh ki ase kobo, etu hisab te apni kali para madad tu pai jabo. Etu karne moi apni khan ke etia dikhai dibo, apni khan ke numbers khan sob di dibo, moi screenshot di dibo. Hoile bi etu na dia age te Government of Nagaland para kuntu website te kute dhalise, etu information tu moi apni khan ke etia dikhai dibo. To moikhan same tate jabo, I am stranded. Apni khan koi thakise, etu la website para apni khan ke eku madad nakure koina na. Etia sabi, I am stranded moi yate likhibo. Sabi yate, I am stranded.nagaland.gov.in. Yate moi click kuri ase. To etu piche te first te ase Government of Nagaland. Yate click kuribo moi. To tate click kura piche te apni khan dikhise na, etu same ase na, apni khan para apply kura la to. To yate scroll down kuri na jaise koile, sabi, yate ekta ase contact point koina. Sabi, kindly call this number in your city or state for assistance. Aro yate opor te likhi na ase new koina. Sabi, etu new koina na. Etia hi takhan olop age te hi etu update kurise. To hoile moikhan ketia etu contact point laga niche te view yate. Yate moikhan ketia click kuribo. Yate sob state wise aro city wise contact number likhi na ahi jabo. To yate sabi, etu khan city hisab te Delhi laga tu number etu ase, Guwahati laga, Kolkata laga, Shillong laga, Aizawl laga, eneka sob laga tu etu khan sob ase sabi. Apni la city, apni la state hisab te etu number tu contact number di kena ase. Etu khan te apni khali phone kuribo aro apni laga dukh kobo aro apni la madad tu pai jabo. Aro moi etia ekta bi dikhai di ase apni khan ke. Aro fund tu release kut kut te kurise, etu bi takhan dina ase. Yate niche te fund release yate jaise koile moikhan yate sob pai jabo. Kut kut te release kurise, poisa kiman release kurise, etu khan bi sob moikhan pai jabo. Etu karne apni khan etia tu bishi khushi pabi aro Government of Nagaland ke bishi thanks dibi aro apni khan kiman paise, ki madad paise, etu sob tu moi la family members khan apni khan sob with screenshot apni ki madad paise, etu moikhan la Instagram te nahole Facebook te ahikena moi logote screenshot tu pathai dibi. Etu hisab te moikhan Nagaland government ke bi thanks dia laga video aro ekta banabo de wala tu apni khan ke etu bishi important janai ase. Apni laga sathi sathini khan najane manu khan ke bi etu laga khobor tu punchai dibi aro Nagaland la government ke bishi thanks koa laga moi laga side para bishi khushi pa laga Government of Nagaland ke thanks di ase. Moi apni khan ke sham laga news te apni khan ke log kuribo. Till then, take care, be safe, stay home, Kokna Lem, Nagaland.